Cjapitul 7. Ae cuinte zornade, simpri in gracie de piore, mi fo pandût chest segret de vite dal piçul princip. Mi domandà di colp, cence preambui, sicûr il struc di un probleme pensât a dilunc cence fevelâ. Une piore, se e mangje dutis lis menadis, mangje ancje lis rosis? Une piore e mangje dut chel che e cjate. Ancje lis rosis che a àn lis spinis? Sì, ancje i flôrs che a àn lis spinis. Ma alore lis spinis a ce coventino? No lu savevi. In chel moment o jeri dut cjapât a cirî di disvidâ un bulon strenzût masse intal gno motôr. O jeri in pinsîr, parcè che il dam al scomençave a semeâmi cetant grâf. E la aghe di bevi, che si finive, e tacave a fâmi pensâ al piês. Lis spinis, a ce coventino? Il piçul princip nol molave mai se mi faseve une domande. O jeri sustât pal gno bulon e o rispuindei a sorte. Lis spinis no coventin a nuie, e je rude tristerie des rosis. Oh. Ma daspò di vê tasût un pôc, mi cjalà in muse, cuntune sorte di rabie. No ti crôt, i flôrs a son debui, a son cence tristerie, si parin come a puedin, si crodin teribii cu lis lôr spinis. No rispuindei, in chel moment mi disevi: se chest bulon al resist ancjemò, lu fasarai saltâ cuntun colp di martiel. Il piçul princip al tornà inmò a disturbâ i miei pinsîrs. E tu, tu crodis che lis rosis... Ma no, ma no, no crôt nuie, o ai rispuindût une robe a câs, mi ocupi di robis seriis jo. Mi cjalà smaraveât. Di robis seriis. Mi viodeve cul martiel in man, i dêts neris di grâs, pleât sore di un imprest che i someave cetant brut. Tu fevelis tant che i grancj. Mi vignì un tic di vergogne. Ma cence dûl al inzontà: Tu, tu ti confondis dut, tu messedis dut. Al jere rabiât sul seri, al messedave tal aiar i siei cjavei indorâts. Jo o cognòs un planet dulà che al è un siôr di non Chermisi. Nol à mai nasât un flôr, nol à mai cjalade une stele, nol à mai volût ben a di nissun, nol à mai fat altri che conts, e dut il dì al ripet come te: Jo o soi un om seri, jo o soi un om seri, e si sglonfe di bravure. Ma nol è un om, al è un fonc. Ce robe? Un fonc.